Thank you for this nice welcome. I'm happy to be in Kyoto again since many years. The first time I was to Kyoto was in '87, almost 30 years ago. I'd like to talk to you about some perovskite structures, some perovskite materials, and tell you about the story how the discovery was made of high-TC superconductivity. 拙い翻訳ですが簡単な翻訳させていただきます。京都にまた来れて非常に嬉しいです。最初に来たのは1987年ですのでもう30年ぐらいになります。ペロブスカイトという物質、そして高温超伝導について皆さんにお話したいと思います。And I hope I can show you that this is not coming out of the blue, such a discovery, but there are decisive circumstances which need to get together in order to get somewhere at the right moment for such a discovery. このような発見は何もないところから当然生まれるわけではなくて、いくつかの非常に重要な経緯というのがあって、そういうものが合体した時にこういう発見が生まれたんです。And I will show you in the meantime, or in a while, that science can be a very fascinating enterprise. And sometimes dreaming is allowed, and dreaming is required sometimes even. 科学というのは非常に魅力のもので、夢を見ることも許されるし、夢を見ないといけないということもあります。I like the expression by Justus Liebig, who is a German chemist who lived 1803 to 1873, and he said, "Many breakthroughs in science and technology are received by people who regard nothing as impossible." ドイツの化学者科学者のユストゥフ・リービヒさんの言葉ですけれども、多くのブレイクスルーというのは科学におけるブレイクスルー、科学と技術におけるブレイクスルーというのは、何も不可能なものはないという具合に信じた人からによって生まれてきたということです。And I will show you in the meanwhile, in the next couple of minutes, that fundamental limits or limits of technology can be inspiring for people and for new research projects. And they cover both the aspects of application when it comes to technology, but also exploratory research, which becomes possible if you think different and if you think unconventional. これからお話ししたいことは基本的な科学の限界というもの、あるいは基本的な限界とか技術の限界というものが新しいインスピレーションとかですね、そういうものを生み出していると、そしてそういうことからさまざまな応用とか、研究が生まれると、そういうことです。So it was told that I'm originating from Germany. And my career started in a little bit unconventional way, because during school times I didn't like physics at all. 私のキャリアはちょっと経緯が変わってるんですけれども、最初は物理というのは好きな科目ではありませんでした。I even started in a different way when I started to do some crystallography and mineralogy. I started to explore the world of minerals, the chemistry and the physics of minerals. And you see me here as a university freshman. That's me, looking at something. It's not an iPhone. It's 40 years ago. It's a collected mineral. I even ignored this nice girl next to me, but no worry, she is now my wife.
その鉱物学、結晶学というのを勉強してたんですけれども、ベドノーさんが真ん中に写ってる、iPhone を覗いてるわけではありません。これは鉱物を覗いてるんですよ。で隣に非常に魅力的な女性がいたんですけれども、今奥さんです。But what I learned at that period was that there exists materials which are called perovskites, and these are located. If you look at minerals in the shell of our planet, located in the lower mantle, let's say at a depth of several hundred kilometers. 何百キロメートルも地面の下の方にあるマントル、ローアーマントルという下部マントルという部分にいる鉱物というのがペロブスカイト構造というのを持っています。So these perovskites, they have a structure which is formed in the mantle under high pressure, and here the elements composing such a perovskite material are very poor in chemistry. So that means only a few elements construction these structures, like oxygen, of course, and silicon, iron, and magnesium. 地中では非常に高い圧力の下で作られているんですけども、そういう鉱物のペロブスカイトは化学としてはあまり豊かではないというのは非常に元素の数が限られているからです。But when you have perovskites at the surface in our laboratory, they have a different chemistry and can show a large variety of compositions. 実験室でできるペロブスカイトというのは非常にケミストリー科学で豊かです。いろんな元素ができます。I would say the story of perovskites somehow started many years ago in 1963 when this gentleman, Alex Müller, my later colleague and co-winner of the prize, joined the IBM research laboratory in Rhetorical in Switzerland. このペロブスカイトの研究 IBM の研究所で始まったのは1963年、ミュラーさんがこの研究所に来た時です。And you see this small laboratory where almost 80 people were working, 20 to 30 scientists in different areas, with the goal of supplying the society with fundamental insight in basic science and also produce some important results for the IBM company. この研究所は小さな研究所で80人ぐらい、20人ぐらいのグループでいろんな分野があったんですけれども、基礎科学を研究するという研究所です。あわよくばというか、IBM 社に役に立つこともするんですけれども、基礎科学の研究所です。It's located close to the Lake of Zurich, and here in the distance you see Zurich. It's a very nice city and a very nice location of the laboratory close to this city. チューリッヒ湖で、その奥に見えるのがチューリッヒの街並みです。So when Alex Müller joined the laboratory, he brought with him this new class of materials called the perovskites, which should later become a very hot topic in basic science and development. ミュラーさんはこの研究所に来た時にこのペロブスカイトという物質と一緒に研究所に来たわけですが、その後に非常にこれは重要な物質になります。Let me talk a bit about perovskites and their chemistry. So the most important in our research element was the oxygen. The oxygen forming a polyhedra in form of an octahedra. When these oxygen atoms are formed or placed at the edges of an octahedron. 酸素が一番重要で、八面体の隅っこに酸素がいます。ブルーのやつです。And in the center of this octahedron, you can place a lot of transition metal elements, as shown here by the area which is with a red boundary. So that gives a lot of different possibilities of constructing new materials with new physical properties. 八面体の中央にあるのはその赤で囲った繊維金属なんですけれども、そんなたくさんのものが入るので、いろんな物質が作れます。If we simplify this arrangement, and here we have a typical unit cell of a perovskite,
with a network, three-dimensional network of oxygen octahedra in the center, you have this transition metal ion placed. こういうちょっと簡略形で端っこの酸素は省略してですね、八面体だけで書いて、そして真ん中の赤い繊維金属とこういう書き方をします。Now the last ingredient you need to have a really stable structure is to place another element out of the alkaline and alkaline earth materials, or even the rare earth elements in the center of the structure. アルカリ金属、アルカリドルイ金属などでも黄色いところですね。そして周期法の下にある黄土類金属などが黄色いところに埋まります。So it was in 1972 when, as a student, I had somehow made a transition to a more physics-affine person. As a student, I joined the IBM Zurich Research Laboratory for 3 months as a summer student, as a visitor. 夏の時期にサマースチューデントといって IBM に、で研究をする機会があったんですけれども、だんだんと物理学の方にシフトしていきました。So when I started making experiments on my own, I was realizing I was really entering a scientific gold mine. もうこういう研究、ペロブスカイトの研究を始めて非常に科学の金鉱といいますか、金の山にも自分が入っていくというのは非常によく分かりました。Why do I call it a scientific gold mine? Because the physics and chemistry of oxides is very, very rich. So the materials can change depending on the composition, which I showed is very, very large, the compositional range. Materials change properties like a chameleon, the color. And so you have the possibility to construct insulators, semiconductors, metals, magnets, and even superconductors. この一連の物質というのはそのカメレオンが色が変わるようなにその物質の選び方に元素の選び方によって、上から絶縁体、それから半導体、金属、それから磁石、そういったものに色を変えるわけです。そういうことで非常にこれは科学の均衡だと思いました。And during that time, I made a very important experience. Namely, I could work on my own, but also because of a lack of experience, was able to make some mistakes. 非常にいい経験をしました。というのは自分で決めて自分で研究ができる。でしかし経験がないのでたくさん失敗をすると。そういう状況です。But when you make mistakes, you should make only mistakes only once. And you should learn from these mistakes, and then these mistakes are forgivable. 失敗をするのはもう大いに結構なんですけれども、それを繰り返さないということ、そこから学ぶということです。それをするともうその失敗が非常にいきます。But learning from mistakes also increases your self-confidence, and this is important. To be self-confident, since then you are losing fear of diving into the unknown or starting new exploratory projects. 失敗するというのは非常にいいことで、そこから学ぶということで、その経験を通じると非常に自信が出ます。で、それがまた新しいことにチャレンジしていくことに躊躇しない自信を生みます。ですから失敗をして学ぶということはそれが非常に重要なプロセスでした。Talking about superconductors in the area of perovskites at that time means it's disappointing because the strontium titanate, the perovskite model compound, is only superconducting very close to absolute zero at 0.3 Kelvin. 超伝導もこのペロブスカイトで作れたんですけれども、チタン酸ストロンチウムというんですが、それはちょっと非常にがっかりすることに超伝導になる温度が 0.3 ケルビンという非常に低い温度にならないと超伝導にならないような物質でした。Okay, so I repeated this day at the Zurich Research Laboratory as a summer student several times. So I call it a sunshine researcher in the period of 72, 73. And then I was lucky to get the chance to make my diploma work
at Zurich, but also to have the experience that you can enjoy work, but must have a balance by having fun as well. And I had fun in the IBM Fun Orchestra. You see me here playing the trumpet. 夏の学生として、そのサマータイムのサンシャインリサーチャーという具合にも言われてたんですけれども、何度もIBM で夏研究をしました。それでで非常に楽しむということも非常に大事で、ここはその IBM のファンオーケストラというのに入って、今右から2番目でトランペットを吹いておりました。So in 1977, the work got more serious. So I was invited to make my PhD, my doctoral thesis, at the ETH in Zurich, the Federal Institute of Technology, which is located outside Zurich on a nice hill. And across the hill, you have the connection to the IBM Research Laboratory. 81年ぐらいに博士を取ったんですけれども、その頃になるとその研究は当然非常に真剣なものになってきまして、このチューリッヒ大学、ETH ですね、から向こうに見えてるのがZRL というのはチューリッヒリサーチラボラトリー、IBM はちょっとチューリッヒ湖の対岸にあるんですけども、向こうの方にあるんですけども、そういう状況でした。So while I was there, I still had good connections to IBM because my thesis supervisor was Alex Müller. そこの大学で ETH という大学で博士研究している時も IBM とは非常にコネクションがあって、博士論文のアドバイザーとしてミューラー教授がいました。So the topic of my thesis was iso and heterovalent ionic substitution in strontium titanate. And what I investigated was the creation of new crystal structures, new phases, and of new conductors by carrier doping and introducing strain and pressure. So a broad variety of experiments. 私の博士論文の研究課題はチタン酸ストロンチウムというペロブスカイト物質に価数のですね、イオン価数の同じもの違うものでいろいろ置き換えをしまして、それによって電気を流すようにしたり、それから結晶構造を変えたり、そういった非常に広い範囲の研究をいたしました。I will spend only a few words on superconductivity in strontium doped in niobium doped strontium titanate, because I came in contact with a colleague at IBM. His name was Gerd Binnig. I will show him soon. 超伝導についてもちょっと研究しました。それはIBM にいるビニヒさんという、これから紹介しますけれども、その人と一緒に研究するのでそういう機会が生まれました。So some of the crystals I was investigating showed instead of a clear color, like insulators should have, they showed some dark regions where they were oxygen deficient, and so they were carrying electricity and were even superconducting in the upper part. 絶縁体ですときれいな色をしたり透明だったりするんですけれども、その酸素ですね、 O の3の酸素がちょっと抜けている場所があると黒くなって、そこが電気を流すようになって、で超伝導にすらなります。So Gerd Binnig at IBM in Zurich was aware of the effect that there is superconductivity in strontium titanate. And he suggested to me, why do you dope with niobium to make it even more conducting and to increase the number of carriers for electricity? And maybe we can increase the superconducting transition temperature. And indeed, one could do so. The TC in strontium titanate increased by 300%. And this was my first article as a co-author in 1980 with the topic of superconductivity.
その IBM にいたそのビニスさんがこういう研究を一緒にしないかと言ってくれたんですけども、それはチタン酸ストロンチウムにニオブですね、ニオブを一緒に入れると。でそうすることによって、伝導性が増す、電気を流す電子の数が増えて、でそれで超伝導転移が 300% アップした、つまり 0.3 ケルビンから1ケルビンを超えるようなところまでいったと。それでこれ私が最初に超伝導についての論文を書いたのが1980年のことです。So, although we increased the carrier concentration by doping, it was still low as compared to the ordinary metals. So the idea which Gerd had was, what would happen if we increase the carriers even more? Could we eventually reach, this was his thinking, higher temperatures, even approaching room temperature? この超伝導1ケルビンとは言ってもですね、この流れる電子の数というのは非常に少ないんですね、金属に比べて。ですからビニスさんがと一緒に話してたことは、そしたらその普通の金属ぐらいまでこの方法で流れる電子の数を増やしたらどうなるだろうかと。もっと超伝導転移は上がるんじゃないか、室温まで行くんじゃないだろうか、そういう話をしておりました。But then came the disappointment. The maximum TC which we could obtain was this 300% increase, but 300% from 0.3 Kelvin is not too much. So the maximum we could obtain was the TC at 1.2 Kelvin. And after that, the TC with even higher carrier concentration would decrease again, as it is known nowadays from the high TC superconductors as well. でそうして研究を進めたんですけれども、残念なことにその流れる電子の数が増えてもですね、TC は1.2K まではいくんですが、そこが頭打ちになって、それ以上伝導電子の数を増やしてもですね、また今度は TC が下がっていくと。これは後で述べます高温超伝導でも同じような現象が起きるんですけれども、これは一番高いのが1.2ケルビンで止まってしまいました。So, Gerd Binnig was very disappointed, and so was I, but the reaction was different. I had lost the company of Gerd Binnig. He was no longer the partner in superconductivity. それで2人ともがっかりしたんですけれども、その後の道というのはちょっとビニスさんと私とは違っていました。ビニスさんはもう超伝導を、と違う方向に進むことになったので、その、パートナーシップはそこで途切れてしまいました。残念なことに。And instead he was concentrating on a different project, namely a project in surface science. And he wanted, together with his partner Heinrich Rohrer, shown here, he wanted to see whether it would become possible to see individual atoms, to see or to feel even, or to manipulate individual atoms on the surface of a metal. ベニスさんは表面科学の方に移りまして、ローラーさんと一緒に表面のその原子をですね、実際に見ることができないかと。触るような感じで見ることはできないか、あるいは原子そのものを触るというか動かしたりですね、そういうことをできないかという方に研究が進んでいきました。So it was disappointing for me to see that they were concentrating on what they called later the scanning tunneling microscope, which you can see here as the first version, where they used even superconducting levitation to get a very vibration-free system. ベニスさんとか今でいう操作型トンネル顕微鏡という研究を始めたわけなんですけれども、最初の1号機を見ていただくと、これは振動が非常に元素を見るのに嫌うので、超伝導の先ほど米沢がお見せしました磁気浮上を使って振動を防ぐような、そういう工夫もしておりました。So you will see in a minute why it was so important to get rid of mechanical vibrations. So they spent a lot of time in getting out of the system these mechanical vibrations, and they had several versions of this so-called scanning tunneling microscope, which I explain very soon. 機械振動を嫌うということでいろんなバージョンを作ってですね、なんとかこの装置を
初めてできないかという研究を進めてました。But one first result was the observation of surface structures of a gold single crystal. When they presented this, immediately the press came to the conclusion the gold atom looks like a potato. これは最初の金の単結晶で表面を見た写真なんですけど、この写真発表した途端にすぐに記者新聞記者とか来られて、金というのはなんかじゃがいものようなもんなんですねという反応でした。But this is far away from being a realistic picture of a gold surface and showing individual atoms. This has nothing to do with a real atomic structure. これはまだ全然元素の像を見るというのとは全然違うレベルの画像でした。But later, this version 4, made it possible to get in touch with the atoms and really manipulate on a very precise scale. バージョン4のこの装置になりますと本当に原子像が見え始めまして、またそれを元素を動かしたり原子を動かしたりすることもできるような状況になりました。And the approach is very creative. Just a stack of rigid metal plates separated by rubber instead of complicated strings system and, for instance, the superconducting levitation at very low temperatures. This is actually a room temperature STM working on a table. 結局ですね、いろんなバージョンを作ったんですけれども、複雑なバネを使ったり超伝導浮上とかそんなんやってたんですが、結局は重たい金属の間にこのゴムを挟んでですね、そういったものが結局一番良かったということで、これがもう最初の操作型トンネル顕微鏡、室温で動くものです。So this is showing the principle of an STM. This is a conducting tip with optimally one atom at the very end, scanning the surface at constant voltage and constant current. And as soon as an atom is approached, the tip would be withdrawn, and the mechanical or this withdraw mechanism or procedure is recorded as a wiggle. 先ほどSTM というが操作型トンネル顕微鏡というのですけども、金属の先に一つの元素がついているようなところで表面をなぞると、で電圧がトンネル電圧が同じになるように工夫すると表面の形がああいう具合に見えるわけです。I'll show you a few examples to prove that finally after a couple of years their dream of manipulating and really operating at atomic level has become true. Again, some of the experiments I'm showing are done at low temperatures because of the stability of the surface structure, which is constructed out of molecules or individual atoms. 私これからちょっと本当に最初の夢だった原子を実際に触ってコントロールするというそういうことができたというのをお見せします。で実際こういうのはやはり低温にして温度を冷やして振動とかもやはり減らすということはやっぱり重要になってきます。This is showing an example of a this is showing an example of logic elements made from carbon monoxide molecules arranged in a metastable way on the surface. And here you can see the schematics. 酸化炭素ですね。Sorry. Yes, please. Yes. Okay. Here you see the schematics, and I will of the arrangement. Let me see here. I'm looking. Here, okay. This is the needle. 針がやってきまして、一酸化炭素の元素を giving a push, and then the metastable structure changes in a form that individual CO molecules are changing position. And here you see the corresponding STM picture, which is taken from logic elements like shown here. Like and or, input, output,
This is a starting structure, and this is the final structure of one calculation. Certainly, this is not useful, but it's demonstrating the capability of the STM in doing これ IC のようにそのロジック回路ですね、コンピューターの一番基礎になるやつを、これはこのままではその全然応用には効かないでしょうけども、実際そういうアトムを元素をその動かしていくということでその論理計算をするというそういうデモンストレーションになっています。This is another example of manipulation and studies at low temperatures. This is a diffusion process of copper atoms on a copper single crystal surface. It shows the interaction of copper ions, which have been assembled at 8 Kelvin and then heated to 12 Kelvin, shows the interaction of these atoms with an electron gas of the copper surface. これは銅の表面についたその、余計な銅の元素ですね、それを見ているんですけれども、8ケルビンを12ケルビンまで温めて、そうするとその表面についた銅の元素がそれぞれ相互作用というかお互い力を及ぼし合って動いているという様子が見えます。電子の雲みたいなものの中で動いているわけです。And it shows that there are discrete distances between the atoms to interact with the electron gas, and there are no dimers, no double atoms formed which stick together. 銅が2つずつペアになるということはなくて、あそこの右上に示したような距離を保ちながら動いております。One more example is the example of oscillations of copper atoms in between two monoatomic copper rows on the surface. Again, the electron gas is defining the way how copper atoms are interacting. Here, the copper at the far distance of these two lines is located in the center and is oscillating forward, backward, not leaving the structure. And here, the copper atoms are closer to the monoatomic row because this distance is also closer. これも銅なんですけれども、その白く見えているところも銅が一列に、銅の元素が一つずつ一列に並んでいる棒のところをまた別の銅の元素が動いているという、そういうのを示しています。So one left the cage but is eventually coming back after a certain while. So the last example is the manipulation of gold atoms in a way that they can be used as a memory element. These are all single gold atoms on a copper surface which is covered by an insulator in order to get the metallic atoms decoupled from the metallic substrate. ここに示しているのは今度は金なんですけども、金の元素なんです、原子なんですけれども、銅の上にその NaCl って食塩ですね、それをちょっと薄くつけまして、その上に金を乗せた動きを見ています。これが記憶阻止に使えるということで研究を進めているものです。And the important outcome from this experiment is that with an electric pulse of the scanning tunneling microscope tip, you can charge the gold atom on top of the insulator. 右上のちょっと小さい絵に三角に見えているのが、これが金属の針の先ですね。でそこから電流電圧をかけることによって、その金の一個丸いのがありますけども、そこに電荷を与えるということもできます。You can change the charge from neutral to minus. 金の中性、Au0 っていうのから電子を1個もらって Au マイナスというそういうのに変えることができます。And since this charge stays at the atom, you can reversibly switch it forward and backward. And here you can see the difference of charge in two different atoms. この金の一つの原子についた電気というのは動きませんので、それを先ほど大きな山小さい山に見えてましたが、そのままそういうのを記録することができます。You can imagine that when I saw these experiments,
I was certainly excited, but also I was very disappointed because the project of superconductivity was fading out. この操作型トンネル顕微鏡の研究というのは素晴らしいことで非常にエキサイトしたんですけれども、同時にですねやはり超伝導の研究というのがだんだんと消えていくようで、ちょっとそれ複雑な思いがありました。Well, then came another important moment in 1982. I just had joined IBM as a researcher when my supervisor returned from a sabbatical from IBM Yorktown Heights in the US. 1981年にドクター博士を取られて、82年にベドノーさんは IBM の社員になって研究所で研究をするんですけれども、そうするとその博士の時のアドバイザーでありました指導教員でありました三浦さんが、ヨークタウンハイツ IBM-YKT、 これはニューヨークのヨークタウンハイツというところにも研究所があるんですが、そこから1年の出張を終えて帰ってきました。So and there he had widened his horizon and changed topic from insulators to superconductors while he was studying granular aluminum superconductivity at 2 Kelvin. 三浦さんはもともと絶縁体のペロブスカイトで非常に有名な方なんですけれども、アメリカから帰ってくるとアルミの超伝導の研究をネタとして仕込んできて、そういう研究をしておられました。And earlier he already had discussed with Tony Schneider, a theoretician at our laboratory, on possible superconductivity in metallic hydrogen. And Tony Schneider was claiming eventually under very, very high pressures one could obtain temperatures up to 100 Kelvin. この頃までには IBM に研究所にいる理論家のトニー・シュナイダー博士の理論というのがあって、それは水素を高圧にすると金属になって、その場合は100系以上ひょっとして室温で超伝導になるかもしれないという理論をトニー・シュナイダーさんはこの頃までに作っておりました。それで三浦さんとそういう話もしておりました。So certainly there are other people in the world who also worked theoretically on that topic. Or had this in mind, but the fact that discussions of superconductivity at higher temperatures were existing in our lab were somehow encouraging and had a certain influence on our later decisions. 水素の高圧水素の高温超伝導というのは他にもアメリカの方でも理論が進んでいたんですけれども、しかし IBM チューリッヒ研究所で高温超伝導の話をみんながしていたということは非常に重要な状況を作っておりました。So when Alex Müller started giving lectures at the university about superconductivity, he introduced the rest of us to the situation which was present at the time of 86, and we could see the development of superconducting transition temperatures up to the date of 77, and after that nothing else was changing anymore. 三浦さんは大学でスイスの大学で超伝導の講義などをなさってたんですけれども、その時の図なんですけれども、その86年この時点なんですけれども、1970年代にその2オブ3ゲルマという超伝導体が見つかって以来も超伝導の転移温度は全然上がってないという状況でした。So many people in the field said this would probably be the limit of 23.5 degrees in niobium-3 germanium, and the search for new superconductors with higher TC was mainly concentrating on metals and alloys. So oxides were not considered and were somehow even against the mainstream or the common understanding. この頃まで70年代80年代の頃はこの23ケルビンぐらいが最高だろうと TC の最高だろうと思われていて、でしかも金属とか合金とかですね、いわゆる金属のもので超伝導を探すというのが主流でした。So this is an article by Bernd Matthias who has big merits in the field of
superconducting materials, so you made a lot of discoveries in alloys and intermetallic compounds, but he also was having a strong opinion about what would be possible and where should one look for new superconductors. And I highlighted this here, that he said, high transition temperatures must concentrate on metallic phases. He said 25 may be possible, but you have to take intermetallic compounds which are even not really stable and which are cubic, so highly symmetric. 当時の実験家で超伝導体をいくつも発見していたのがマティアス博士なんですけれども、マティアス教授はいろんなことを書いておりまして、でそこ黄色でちょっとその部分を取り出しましたが、マティアス教授はこの頃25ケルビンぐらいが最大ではないかと。でその時に、有機物とかそれからちょっと変わったような物質で探すのではなくて、金属の合金だけでも普通はすぐ分解してしまうと。しかしそれをうまく作ることで普通のタイプの超伝導で25系ぐらいまでいくんじゃないかと、そういうことを意見を強く述べておりました。So for somebody working in the field of superconductivity, it was not very wise to act against this opinion. マティアスさんは非常に大御所でしたので、大抵超伝導業界で研究していた人はその、意見と逆らって研究するというのはあんまり主流じゃなかったと思います。But there were some people who were brave to develop new ideas, like along the theory of BCS, where superconductivity is depending on a strong electron-phonon interaction. They constructed a phase diagram discussing the possibility of changing the electron-phonon interaction and obtaining different phases from a metal to an insulator and in between to a superconductor with probably high temperature. もちろん違うアプローチで新しいことを考えていた人もいて、BCS 理論でも電子とそれから光子といいますか結晶との相互作用が重要ということでしたので、こういう相図というのを作って、金属とその結晶との関わりが強くなりすぎて絶縁体になると、その境目ぐらいに高い温度の超伝導が出るんじゃないかと、こういう理論を出している人たちがいました。So this was done in France, in Grenoble, by Chakravarti, and this bipolaron idea was for us a idea which we had the feeling we could realize in our oxide materials. これはフランスのグルノーブルのチャクラバーティさんの理論なんですけれども、これを見てこのアイデアというのは我々が研究していた酸化物に適用できるようなアイデアではないかということを思い始めました。Actually, there were examples of oxides where such a polaron formation was causing drastic phase transitions. 実際そのところ酸化物でポラロンと言いますけれども、これは結晶の歪みとそれから電子の電荷のまだらなところとか結晶の歪みを伴って起こるということなんですけど、それに伴って非常にこういう大きな変化があるという物質も実際ありました。Actually, this was a phase transition observed in titanium 407, where the resistivity would dramatically change from a metal to an insulating behavior when the temperature was lowered here. This is a little bit unusual description. When the metallic state was created by itinerant polarons, by titanium cations with different valency, and which would order at low temperature into a localized double polaron. このチタン酸化物の例では今度左の方が高い温度なんですけども、高い温度は金属、そして低い温度になると絶縁体になります。でこの時にその光子歪みを伴ったチタンのから来る電子がですね、低温では2つペアになって歪みもペアになって凍りついて止まってしまうという、そういう現象です。By the way, this has been shown, this example even at a conference in Kyoto, I realized just now.
今ちょっと気がついたんですけど、これ発表されたのは京都の会議でしたね。So with our experience in perovskites, we thought we could realize such a polaron formation because there were a lot of studies on local distortions when in strontium titanate, for instance, the model system for the perovskites, certain impurities would be present. それでこの我々のペロブスカイトという物質でこのアイデアを進めようと思いました。で実際のところチタン酸ストロンチウムでもですね、非常に歪みがですね全体に広がらずに不純物を入れたところに固まってそこだけ歪むというような現象もよく知られておりました。But I have to stress the fact that this was embarking a road towards uncertainty, because there was no theory to lead us in the direction which could somehow convince us, or could convince us that we would have a real chance of ever obtaining superconductivity in these oxides at high temperatures. この時点ではしかし非常にはっきりした予言とかあるわけではなくて、非常に曖昧なそのアイデアみたいなだけですので、どういうことになるか分からずに研究を始めているわけです。So the idea was based on the Jahn-Teller effect that the oxygen octahedra, which in the ideal case is symmetric, would be squeezed or stretched if there would be a cation with different valency. For instance, a titanium 4 plus and a titanium 3 plus. The Jahn-Teller ions which we had in mind were nickel and copper as candidates for the center. この酸化物ではヤンテラー効果というのは非常に重要になるんですけども、ヤンテラー効果を使ったらどうかと。でこの絵にしたのは例えばチタンで4プラス3プラス5プラスということがあると、その結晶の歪みがそれぞれに応じてちょっと違う歪みがあるわけです。でこういうものを使ってチタンではなくて銅とかニッケル、その辺にちょっと目をつけました。So this drastically reduced the number of elements we had in mind and to play with to construct new compounds, but still there were a lot of different compositions which would be candidates and which we should synthesize. ヤンテラー効果ということで銅とニッケルと決めたんですけども、それでも非常にまだたくさんの可能性がありまして、どういう組み合わせでどういう物質を作るかというのはまだこの時点でもたくさんの可能性がありました。So the materials were really easy to fabricate, simply taking the corresponding oxides like copper oxide, like barium oxide, like nickel oxide, this black stuff, and strontium as the main ingredients, and then bake it and react it to a completely new compound. 作り方は結構簡単でして、ここにありますように銅の酸化物とかその他、酸化物の原料を混ぜて焼くと、それでいろんな物質ができます。So we started, as I have shown in 1983, with this research, and years later, the result we obtained is summarized here with a composition, with a series of materials which we choose as a main compositions to mix. 数年間努力をしたんですけれども、これがその数年間の努力のそのまとめなんですけれども、いろんな物質をトライしました。So lanthanum nickel oxide was used as a metallic host, and we started to exchange the cations aluminum, yttrium, and copper in different ratios. この頃していたのはランタンニッケル O3 という物質を軸にして、ランタンのところをいろんな他の元素で置き換えるというような研究をしておりました。So far, we partially replaced the transition metal ions in the octahedra, like shown here. この時はその、トランジションメタルと赤いところですね、一番大事なところも置き換えておりました。And then we got from a nice
metallic behavior, we got an insulator with very high resistivity shown on this scale. So this was quite disappointing. そうすると逆にその金属性がより悪くなって絶縁性が増すということで非常にがっかりしました。One key event was when I put in copper instead of nickel, because copper is a second Jahn-Teller ion which we had in mind. それで銅の方にだんだんとシフトしていきました。We at least obtained a very nice metallic behavior down to low temperatures. 銅を使うと低温まで金属性電気抵抗が温度とともに下がっていくというような物質を作ることもできました。But no sign of any success with respect to superconductivity. The next approach was to take smaller or bigger ions in between the octahedra network to apply some pressure. うまくいったんですが金属性は得られたんですが超伝導の兆候は全く見られないので次にしたことといえば今度はその枠組みですね八面体の外にある枠組みを変えてそれで歪みを導入するということを始めました。So no success. The project was about to end very disappointing, and we were asking ourselves what was missing and went wrong. So during that period, from time to time, I had to make a break to recover from disappointment. And during one of these breaks, I went to the library to do some literature search in whatever direction. その非常に失敗ばっかり続いて、時にはちょっと息抜きも必要なのでそういう時にはよく図書館に行ってですね、図書室の方に行ってその古い論文などをパラパラといろいろ探しておりました。And there happened something which I call a lucky event. And I remember now a saying, two sayings of a famous scientist who discovered vitamin C, St. Georgi, who said, a discovery is a lucky event meeting a prepared mind. 今この時ビタミン C を開発した人の言葉を思い出したんですけれども、発見というのは、準備できた心を持つ人に出会う現象が出会うその幸運な事象であると、そういう、発見というのはその何かを探している人に出会うということから生まれると。And the second saying is, there are people who are looking at the same thing as everybody else, but think different. でもう一つはその、同じものを見ていてもですね違う見方をするということは非常に大事であるとそこから発見が生まれると、そういうのことわざがあるんですが2つそういう言い言葉だというのを思い出しております。And both sayings apply to our work. I hope you have understood so far. 皆さんお分かりの通り、両方の言葉というのはもう我々のこのにぴったりのことでした。We had a prepared mind because of our dreams that we could achieve high TC superconductivity. 我々この発見に対して準備ができていたそういう心があったと。それはもう高温超伝導という夢をずっと追い求めてこういう研究をしていたからです。And I was thinking differently because this paper was made by chemists who concentrated their interest on high temperatures, like 300 degrees Celsius, because they were interested in catalytic properties. でもう一つのことわざの通りその同じデータを見てもこのフランスの研究者たちとは同じデータを私は全然違う方向で見ておりました。っていうのはこのフランスの研究者たちは高い温度で触媒の効果というのを研究してたので高い方の温度だけ見てたわけです。私は同じデータを違う方向から見ておりました。And they were somehow not taking notice from this straight linear behavior.
I actually assume they found it boring because they stopped measurement at minus 100 degrees Celsius. マイナス 110K まで度 C ですねまで測っていたということですが、この直線的に電気抵抗が下がっていくということがあったのにかかわらずここでやめたということは、これはあまり面白くないとこの人たちはそう考えたに違いありません。But what I realized from this formula is that all the time we had done something wrong. Copper here in the center of the octahedra was modified in valency by changing lanthanum, the trivalent lanthanum, by the divalent barium to obtain a mixed valency on the copper side. この論文のこの組成式を見てちょっと今までちょっとやはり自分たちの方向性間違っていたんじゃないかというのは、銅は全部銅で、そしてそのバリウムとかランタンを使うことによって銅の電子状態を変えるという、そういうことになっているということにも非常によく気がつきました。And the lesson I learned was do not change the element in the center of the octahedra. ですから結局一言で言うと、先の八面体の中心にある赤いところですね、あそこの元素はいじるなと、そこは変えるなということです。But by realizing the pure side in the center of the octahedra, I found this would exactly fulfill the conditions we have had in our mind and we were dreaming of. 真ん中の八面体の真ん中にある元素は同じもので保つということが、今まで夢見ていたアプローチですね、やり方がそれでできるということに気がつきました。In the host material, for instance, you would have a undisturbed network, or here it's a chain of copper oxygen octahedra. 銅と酸素の八面体があります。それは一次元の例えば鎖のようになっていると。これが元になる物質。And the copper being in a divalent state, and here you see the corresponding electronic configuration with the EG level and the T2G level. 銅はすべて2プラスの状態にあります。でここに下の方にはその電子配置というのが書いてあります。矢印は一つ一つ電子のスピンですね。電子が9個あって8個あって9個あるんですかね。でスピン9個あってスピンがそっち向いているという、そういうのを示しております。And by changing the trivalent cation by a divalent cation, you would change the electronic configuration in the octahedra, and the distortion would be replaced. この銅は触らずにそのグリーンのところですね、周りの枠組みのところを違う元素にすることによって実は銅の電子状態が変わると、そしてそれによって八面体が図のように歪むと、そういうことができるという、そういうことにも気がつきました。And if we do it statistically, we would have a chain where with alternating distortions, and an electronic transport would produce a wave of distorted and undistorted motion of the octahedra. こういうことを部分的に置き換えということを行うことによって歪んだ状態が波のように伝わってですね、一次元のこういうことができるんじゃないかと。I have to stress this was our guiding idea. So the model, and the model has validity as soon as it leads to somewhere. Whether it's partially true or completely wrong, our model was to look for the cuprates and or the nicolates, and we were finally succeeding in finding the high TC superconductivity. ここでちょっと強調しておきたいのは、これはガイディングプリンシプルといいますか、あくまでモデルです。でそのモデルがあることによって我々はニッケルとか銅酸化物の研究をしようということで進んできたわけですが、そして発見した後そのモデルが正しいか、あるいは、修正を要するか、あるいは全く間違っているか、そういうのはまた別の問題になります。しかしそのガイディングプリンシプルというのは非常に大事なものです。
So already the first compound which I made along this recipe, just with the undisturbed copper octahedra, so pure copper site in the octahedra, led to this first resistivity curve. これがその銅と酸素の八面体の部分はもう銅だけ非常にきれいに保っておいて、他の部分にいろいろ元素置換をした時のデータです。And almost 1 month ago, I was able to celebrate the 30th anniversary of this curve. ちょうど1ヶ月前にこの実験データ、まさにこのデータを取って30年の記念になりました。ちょうど30年前に取ったデータです。I have to say that the very moment when I observed this was very special because I was about to turn off the machine and go home because I saw this upturn again. But after this 50% drop in resistivity, I could not believe it. And I repeated immediately the measurement to find out whether this was reproducible. この瞬間なんですけれども、実はもうこの電気抵抗が温度を冷やしていくと途中から上に上がり始めました。これでもうちょっともうこれで帰ろうと思ったんですが、ところが見てると 50% 電気抵抗が急激に下がると。でもこれでもう当然家に帰るのをやめて、何度も繰り返してこの現象が何度も繰り返し起こるということを確かめました。So within a couple of weeks we were able to produce a more convincing transition to superconductivity starting at 35 Kelvin already. However, the resistive transition was very broad because of the granular structure of our ceramic, which we had to prepare. 数週間のうちに非常にこの物質の超伝導の性質が改善して、もうこのように35ケルビンから超伝導が始まって電気抵抗のゼロになるということはできたんですけども、まだ転移が非常に広い温度範囲で起こります。すっと電気抵抗が下がるわけではなくて、だんだんと下がる。でこれは作ったあそこに写真がありますように、作った資料がいろいろグラニュラーといいますか、細かい粒がひっついているようなもので実験していたからです。The structure of the barium lanthanum copper oxide, which people had the tendency to call the Zurich oxide, was no longer a three-dimensional but a two-dimensional structure with copper oxide and octahedral layers, and in between so-called block layers with lanthanum and barium mixtures. でこのチューリッヒオキサイドと人々が呼んでくれたこの物質は、この右端にあるような三次元的などちらの方向でも同じようなものではなくて、二次元性相乗物質であるということも分かりました。So when we submitted our first paper, you have seen the example in the introduction before. We also sent a preprint to the experts in superconductivity, and we got very strange responses. First of all, there was a nice remark. Congratulations, these are nice results. But then came certain doubts and a long list by this expert in superconductivity, Professor Buckel. A long list of possible mistakes we could have made. それで論文を書いて専門家に超伝導の専門家にも送り始めたんですけれども、これ典型的なその一つなんですけれども、最初にはおめでとうって書いてあるんですけれども、次からはですね、こんな間違いしてないかこんな間違いしてないかということが非常にたくさん書いてあるという、これは典型的な当時の大御所からの反応でした。So there was an urgent need to prove that the Meissner effect was present. That was the experiment which has been shown before, and the levitation would occur, flux spinning would occur in these materials. This was the second proof for superconductivity, and we could not do it at that time. 今電気抵抗だけでしたので、先ほどの実験でもありましたようにマイスナー効果ですね、磁石が浮くとか磁石のピン止めが起こるとか、そういうことを示さないといけないんですが、当時まだその装置がなかったんです。
During the period where we were waiting for the squid, we enlisted a Japanese scientist who joined our group in 1986, Takashige from Japan. He was a little bit skeptical when he first saw our results because he knew a little bit about superconductivity and found we would make strange experiments and we would make a lot of mistakes. But during the course of the experiments, he could realize himself how reproducible this was and how reliable the data were. And so he joined with full enthusiasm. このその時期的な性質マイスナー効果を測る装置なんですけども、その頃までには高重さんといいまして、いわき明星大学の学長をこの間されていた方ですが、このグループに加わりまして、最初非常にこれ本当なのかと疑うというか信じられなかったようですけれども、彼は実際に実験をするともう非常に再現性もいいし、データも非常にきっちりしたものが出てくるということで、彼も全くこれは間違いないということに至りました。And we could show that the resistance drop would coincide with the temperature of the change from para to diamagnetism, showing the Meissner effect. ここのデータあります。初期のデータなんですけども、電気抵抗が下がると同時に磁石に反発するという性質が同時に現れているというデータです。So when we were just writing the paper about the Meissner effect, we were interrupted and heard that two of our colleagues, Heini Rohrer and Gerd Binnig, had received the Nobel Prize in Physics for the scanning tunneling microscope. 1986年にこの第一報の電気抵抗について第二報のマイスナー効果の論文を書いているまさにその時に IBM チューリッヒの研究所にニュースが来ました。ローラーさんとビニッシュさんが操作型トンネル顕微鏡の発明で1986年のノーベル物理学賞を受賞したというニュースです。And at that time we were very excited, but Alex Müller, my colleague, said, "No, Heini Rohrer is not going to sign anything for the next couple of months. He needed to sign as a department head. He needed to sign the permission for our publication." Which was very important. で三浦さんがそのすぐ私に言ったことはちょっと急がないといけないと。ローラーさんは物理学部門のヘッドなので、IBM 社ですから、論文を出す時にはその物理学のヘッドのサインがいると、論文投稿するには。で今のうちにしないともうローラーさんはノーベル賞を取って忙しくなりすぎていつまでもサインしてもらえないと。これを急げということになりました。So here he was signing my shirt, but the most important signature he made at that time was when he was signing the permission to publish this paper in Europhysics Letters. 先ほどの写真では私のシャツにローラーさんサインしてくれてますけども、最も大事なローラーさんのサインはこれで、この論文を投稿しても良いというサインをしてくれました。Because I went to him and said, Heini, I have a sheet of paper here. Could you give me your signature as a Nobel laureate? And he signed without knowing what he was signing. なんか白紙を持っていってノーベル賞学者としてちょっとサインしてくださいと言ってサインしてもらいました。ちょっとそれ裏話ですが。So there were mixed reactions on our results. Which made us fear that we would need to fight for a long time to get our results accepted in the scientific community. 1986年11月の時点でも、その論文に対する反応というのはいろいろなものがありまして、これ証明するためにちょっと戦う結構長期化するかなというような懸念もありました。So Professor Buckel from Karlsruhe was very positive, but we had given talks and finding big skepticism in the scientific community. So Müller was in Regensburg, I was in Berlin, I was invited to ABB in Zurich. They didn't want to hear about superconductivity in oxides. They were only interested in doping effects in strontium titanate. 先ほどの最初に例として出した大御所のビュキハさんは今度は
非常にポジティブな反応をしてくれました。でただしいろんなやはり反対する人もいて、いろんなところに出かけてセミナーをしたんですが、特にスイスで講演した時はこの超伝導の話をしてくれという話じゃなくて、チタン酸ストロンチウムの話をしてくれと、そういうことを言われてたので、もう全然興味を持ってもらえませんでした。Not so in Japan and in the US. Takashige and his wife were invited at my place, and they brought this newspaper article from Asahi Shimbun, International Satellite Edition, talking about superconductivity discovery in Japan by the group of Tanaka and his co-workers. この高重さんが奥さんと一緒に自分のところに招いたんですけど、その時に朝日新聞国際版というのを持ってきてくれて、日本でこういう超伝導体が発見できたというようなニュースが来ました。So I was very relieved to hear this, because this was the first sign of belief in the scientific community. And also Paul Chu wrote a letter to me and Alex Müller and said he believes that this is really superconductivity at temperatures which have been not achieved before. 日本のやつちょっと記事を見てみますと、ベドノーさん、三浦さんの結果をですね、日本でも再現に成功したと、そういう新聞でした。でアメリカの方もポール・チューさんという方から非常に熱烈な反応が、手紙が来ました。And this confirmation worldwide created a rush in solid-state physics, culminating in the discovery of superconductivity above liquid nitrogen temperature. You can see all over the world they were talking about new superconductors, and journalists were really getting crazy to get the latest news. So here you can see also a comment by Leo Izaki in Japan talking about high TC superconductivity instead of semiconductors. この頃になりますと、もう世界中で再現に成功したということで、もう世界中の新聞で、もう新聞記者の方々はもう一刻も早く新しい情報を得ようというので、もう躍起になっているような状態になりました。で先ほど江崎レオナさんのコメントも新聞に載ってました。You have seen these diagrams and you have seen this effect. A very important effect which was following that discovery was that scientists were becoming popular show stars in the years following this discovery. 先ほどの新聞記事などはちょっと忘れたのは液体窒素を超える超伝導体の発見というのはクライマックスとしてですねニュース報道がありました。でそうこうするうちにこの世界中でもですね科学者がいろいろプレスとかにも出てですねちょっとスターみたいになってきたような時期もありました。So I myself was getting on the international stage of science, visiting within a couple of months several countries. Among those countries was my first visit to Japan, to Tsukuba, Tokyo, Osaka, Kyoto. In order to honor my presence, they put up the Swiss flag in the Institute of Metals Research in Tsukuba, which is now NIMS. And I was meeting Professor Maeda, who would become famous for his discovery on bismuth copper oxides and made numerous lab tours. いろんな世界各国から呼ばれて日本にも来ましたけど、筑波の研究所では、わざわざスイスの国旗をですね立てて歓迎してくれました。また前田さんといいましてビスマス系超伝導というのを発見した人にもこの時会いました。And finally, you have heard about that in October 14 in 87, around noon, we could shake our hands, Alex Müller and myself. 1987年先ほどからお話ししていただきましたが10月14日、三浦さんとこのように握手する瞬間が来ました。And celebrate with our colleagues in the laboratory by signing sheets, shirts like had been done before by Gerd Binnig and Rohr, and now I made it to Gerd Binnig.
今度はビニスさんに交代で、ビニスさんのシャツに自分のサイン、ヨハン・ゲオルク・ベルノーツ JGB をサインしてあげました。Then followed the official meeting with the Swedish king in Stockholm and the typical Swedish year-end dinner in Stockholm at December 10th. それでスウェーデンの国王に回り、そして、これは、イヤーエンド夕食ディナーということで、ストックホルムのこういう10月10日のこれはノーベル賞の授賞式ですね。And of course, with the superconductivity fever, there was a lot of conference events. I just mentioned this one here in Kyoto in July 1991, and you probably realize our host who guided us through the Gion Festival. He was a very talented guide because we were a group of 10 people, and in the crowd of the Gion Festival, he didn't lose any. まあそれで方々で国際会議が開かれて、これは京都で7月に91年の会議なんですけど、その会議のツアーガイドが我々も混雑の中10人で行ったんですけれども、誰も迷子にならずに帰ってくることができました。And for a while, superconductivity has changed the life of many scientists who made a very impressive career. Scientists also changed in their behavior. They got on stage. They were celebrated in TV and in magazines and in newspapers. They were hosting press conferences like done here by Professor Maeno at his young age. And he was hosting the press conferences with 1, 2, 3, 4 Nobel laureates, which I guess he has never done before. そしてこの頃になると科学者たちの業績のある科学者たちは記者会見とかにも呼ばれるようになって、これは金沢の国際会議の席なんですけれども、前のが通訳を務めまして、そしてこの時は 4名のノーベル賞受賞者。May I name the four? Yes. Okay. 左から写真ですね。左からベドノーツさん、そして、私を置いて隣はアンダーソン教授、そして一番端におられるのがシュリーファー教授、BCS の S ですね、そしてミューラー教授、そしていうことで4人のノーベル賞が一堂に会するという、かなり稀なことになりました。それから先ほどツアーガイド、祇園祭のツアーガイドは前野です。I thought you would have been recognized by the audience. Was this? それは観客を見れば分かってるだろうと言われました。So this is our capable guide, Yoshi Maeno, and this is his family here. これはうちの実家です。So after coming to the end, after almost 30 years now of high-TC superconductivity, many dreams which were dreamed since the discovery by Kamerlingh Onnes have become true, either in the test phase for the magnetic levitation, the power cable, the transformers, the storage of energy, the squids, the motors, the generators. There's a big effort worldwide, and even components at the accelerator in CERN, at the LHC, components, high power current leads are composed of high-TC superconducting ceramics. 高温超伝導の発見から30年ですが、カマリオンネスさんも夢見ていたような現象もだいぶ実現されつつあります。磁気浮上列車であるとか、送電線であるとか、そこに皆さんもお分かりだと思いますが、それから特にモーターですね、発電機とかそういった、それから加速器、大型粒子加速器のいろんな部品とかにも超伝導が利用されるようになっております。So I've shown to you that there are many projects where people start to dream. They are inspired by some kind of problems. They are curious, but they are preserving their dreams, and this is a motor for their work.
And that's the beauty of science. Sorry, I lost it. So our curiosity, well, huh. I've given the example of the STM, where there was an inspiration by the limits of technology, by the limits in microscopy. And here it was really curiosity about the general accepted fundamental limit. ですからその従来はもうこれでもう限界があるだろうと言われてたことが本当にそうなんだろうかというそういうことに興味を持つ、それを疑問を抱くということは非常に大事であると。Okay, and I would say, let me close with some remarks. After 100 years of superconductivity, we have learned the lessons that old dreams may take long to become reality. この100年間の超伝導の歴史を通じて学んだことというと、従来古くからある夢というのは叶うまではそれまで相当時間がかかると。And imagination and intuition can lead to completely new and revolutionary concepts through unconventional approaches. 想像力と直感力があれば全く新しい革新的な概念を作り出せるんだということ。And I would call several success factors: PDP, professionalism, dedication, and sometimes persistence, and then, of course, some luck. いくつかの成功の要因を挙げますと、プロフェッショナル、プロ意識、それから献身的な情熱を持った献身的な態度、そして粘り強さ、そして四つ葉のクローバーですね、こういうものが必要であると。Let's make a remark on luck. There are so many developments in science and technology where lucky events have played a role, and it's needed, often needed, and there's no shame to have luck. 科学の発見を見てみますと、しばしば非常に幸運なことが重なって発見に至るということはよくあります。それは別にそれ恥ずかしいというわけではなくて、それは重要な要素だと思います。Okay, with that I would like to close. Thank you.